The Victory of the Resurrection. Ringchu daibe gu ngam kareziebe kaseube lam ge anui heki ’nsam mai ke lei. Matthew 28 gu 1 gene 10, Luk peruang 24 gu pedum 1 gene 12 ge, John 20 gu 1 gene 18 ge, rawai dibe sambam ramme gene ngeu gai lu ze anui heki ’nsam wang ra de lei. Namai Jisu Khrista kechaibe rei dui lu ze ringchu dai de lei kaseube ze haimena ne chi ze sa ze bam de lei. Seu bam de lei, kum sangne anui na bam de lei, hengî ze bam de lei, Hera du tuâ ze bam de lei. Kane namai i ne nguan heki ’nsam mai dai neibe zane, ringchu dai dibe, zai chige pengampat ze, kechaibe rei du dui dibe aize, daikau hang ziegene lau, zai pe gu ranchi pa tewchibe tewliai lu ze loi tera kau mei, zai ndaikau lau, pe lungki ge perimba ndaikau lau kaseube du i ngua heki ’nsam mai ni lei. Rimai ge, heling ge giai dibe luage, mâ leine loi kam di wam lei. Heling lei ze pengam ga de lei. Zai, kenieme dui kang lei ze ’mbai ra rip te kam da. Jisu du lei ze herau ge bai ai da. ’Ntak mai wangchang dai mak ta na mâ du kakelibe ga di ze rim ze da, ’ndam dei bam kam di de lei. Kane namai ringchu daibe mai aize, pa tingmikpat ze ringchu mai de lei ze, sa sang sa bam mak lei kane ringchu daibe mai kaseube ze, hereiduibe, ngamlube, kaseu ku lei. Chine ringchu daibe gu pengam, ringchu daibe gu rezie, ringchu daibe gu pumchi, ringchu daibe gu kengambe, aize, ndaikau lau kaseube ze anui pesenprin pi ’nsam mai ke lei. Jisu ne heling ge pechu giaibe luage, Eli, Eli, lama sabachthani, seu ze rang lei. Apeu, apeu, ’ndaitew ze nang achu sawai dia kai lau, seu ze pa rang de lei. Chize ndaikau ziene rang lau, seube ze anui ne ning ai de gane, pa ze pe peu du rimna rang rau ze, pa chai gu da ze, pa ’nrungpat kai de lei, seu ze anui sai bam dau, ning ai bam dau bui lei. Kane chipau ne rang aibe zane, hemui tew dibe ringting kaseube leine zane, Hera nai ngua dau lak lui sui de lei. Hera na gîmsingbe peu Jisu Khrista, Tingwang na Jisu Khrista changbe, kedeime gu hemui phut ze pe peireige tuai beibe luagane, pe peu nai ngua dai dau lak ti de lei. Pa hemui tewbe peu mak lei seu lei. Pa kenabe Korinthme 5 gu 21 ga pa hemui lui chi mak, chi du chi makbe peu lei seu lei. Kane kedeime na gu hemui ramme ze pe peireige tuai, tuai, tuai bei da ga, hemui ze anui kelei pa pung aibe leibe, Hera chi kala de lei kane, hemui ze pe dage tuai lu ze pa hemui pungbe luane pe peu nai ngua dau lak ti de lei. Pe peu nai kat tew dau lak ti de lei. Dega pe peu ne pechu sawai ra chang di de lei. Hemui phut ze pung lu ze. Aseube dege, apeu ’ndaitew ze chu sawai lau, seu de lei. Namai nang lei ze, i lei ze, kahemuibe lui gene ’ndaigum tak tew ze, ’ndaigum gu tak gene anui Tingwang nai helam chi ra lau. Mâ tew du helam dai dau lak lei, anui kakge hemui ne tungdang se ze, ngua ngakau dai lak tibe bam dibe kau de lei. Pe na Jisu Khrista changbe pe peu du helam dai dau lak ti kau. Anui gu hemui pe peireige tuai beibe luage. Hena anui runne anui gu hemui peu pung bambe luane mâ tew tew du Tingwang lam wang dai rabe ’mpui ga de leibe chi de lei. Chibe ziegene, anui ne pung lu ze, pe zie hî pei ra sa, anui chai lu ze ringchu dai ta tu da, pa kenabe chaibe hedau ai tau da. Chibe ziegene Jisu Khrista ne, anui kelei pung ai de lei, pa hemui pung lu ze, pe peu nai rimna gai lu ze, dui gai lu ze pa chu daibe gene, pe peu Tingwang nai anui kakge, kaha rai bei ze, anui kaha gene tat pela dai ze, pe peu Tingwang du helam dai ra hangge ngau lu de lei. Aseu beibe ziegene de lei, anui namai kellum dezaine, Jisu ziegene a peu Tingwang dage kie lei ze kakellumbe ze. Jisu ziegene Tingwang dage kie de lei ze kellumbe ze. Jisu ne kaha ra aipeu chang beibe ziegene. Jisu ziegene nang suane pe peu nai teiherua dai beibe ziegene. Anui du teiherua daibe, ki tew daibe za Jisu ne tew dai kau. Pe kakge anui gu hemui peu pung ai bei ge, hemui ze luk tuai di bei ge, kat tew daibe kau. Aseu beibe ziegene Tingwang dage anui wangbe luage, Jisu ziegene Tingwang dage wang kau. Aseu bei dege kellum dezaine, Jisu ziegene Tingwang dage wang lei seu ze du kellum de lei. Chigum ze, namai Jisu Khrista ne kechaibe rei dui lu ze ringchu dai dibe aize, hemui du dui ai dibe de lei. Kane pa chaibe ze hemui hang chai sang chaibe mak lei kane, hemui du dui ai de leibe tewlia ra hangge, hemui du dui ai lu de lei kaseube ze rangchi chak ra hang ziegene pa chai ai lu ze ringchu dai di de lei kaseube anui chi lei. Rom peruang 4 gu pedum 25 gene rang lei, pechu hemui phut pung lu ze, hemui hangge chau ai ze pechu chai ra hangge peipat kai bei de lei. Delivered over to death for our sin. Anui gu hemui hang ziegene pechu peichai ra hangge peipat kai di de lei. Zai namai ’ntak mai ge, anui du tew ’nzei ra hang ziegene pa ringchu dai de lei ze lei. Was raised to life for our justification. Anui du tew ’nzei ra hang ziegene pa ringchu dai de lei. Hena pa ringchu daibe ze, duisang dui lu ze chu aibe mak ze, hemui ze dui ’nde leibe tewlia gaibe ranglia gaibe kat zai pa kenabe ze anui du tew ’nzei ra hang ziegene pa ringchu dai de lei kacheube ze anui chi ai ke lei. Chize ’nnum mai ra de lei. Mipeu hangkat ne pe gu hepau hera ne pungkit lu ze bam bambe luage, hangkat ne pechu hungbe ne chau mei ne wang lu ze, pe gu hepau hera leine ze i rui kam mai ne lei ze chige stampede tau lu ze paid in full, pei ’nsang siak tuan de lei seu ze wangbe ra sa. Pa ze hepau pungbe gu phurit zai hepau pungbe gu pe peireige sazai wang rabe, pa ne hepau rui rabe ze ga di gu lei. Chigum ze Jisu Khrista ne namai ringchu dai dibe aize pe gu stampede, pe gu seal ’nchat kaibe, pe mî pei lui dibe ’nchat kaibe tau aibe gum kau de lei. Anui gu hemui hi leine hangge pe zie hi pei kam mai dibe kau de lei. Hena chi pe zie hi peibe ze lu rabe zane, ’nnum aibe gene, pe dage wang aibe gene, ngeu aibe gene, pechu lu aibe gene, anui hangge pe zie hi pei tuan dibe, hemui zie hi pei tuan dibe anui lu tau gu lei. Chidaze namai ane anui milung ge i ane mau lei, i kemaube kau lei, aseube lungsui pung lu ze, milung mui ze, miran ga ze lung bam ta ke lei. Khrista ne lunai de lei kaseube ze mi dage ’nnum mi lu ze miranchi ze lung ke lei. Lungzeu ne tewbe ngau lube gu ringting gum ze anui lung ke lei. Michu keli tuan dibe, michu chai tuan dibe, mâ hangge riamai ta dibe gu ze anai dagene ga de lei kaseube ze anai chi ke lei. Nang ringting tat dibe, kemakbe, nang chî mak ngka tew mau dibe, zai Hera zu luai chî mak ngka ge nang mau ai dibe, ’nsang lakbe, tewchî makbe, tewphui makbe leine ze Hera suage nang wangbe luage chipau leine ze nang chu peria kesei bam dai mak lei. Kane, ’nnumaibe luigum ze nang chu lunai lei. Lunai beibe ziegene namai ane tat tibe kuaichu dai mak ze, namai Khrista ge karchibe ringting yibe ze anui miranchi ze dui lube gu pumchi tei ze lung ke lei seube du i kecheu lei. Zai Jisu Khrista ne ringchu daibe aize kechaibe du dui lube chang de lei. Kechaibe ne pechu tei ’nggim lak ti de lei. Kechaibe ne pechu ’nggui ’nggim lak ti de lei. Kechaibe du pa ne dui ’ndi de lei. Kechaibe du ze dui lube zene ’nzuan de lei. Death has been swallowed in victory. Acheu ze Keraibe Korinth 15 gu 54 ge rang ai de lei. Chize de lei, Jisu Khrista ne namai ringchube ge tew ai dibe ze. Kechaibe aize, kebangki geigapui dibe ne keriak nam ai dibe gum kau lei. Kane Jisu Khrista ne chige tatpelakeu de lei, bang ze bambe heria ze tewtap kai de lei, zai chige tatpela pat lu ze, ’ngkam lat kai lu ze, chi ’ngkam lat kai dibe ze, kai dai mak ze, lat rang ze, pat neime leine pat lu ra hangge ’ngkam lat kai dibe kau de lei. Chigum ze, namai ane, anai lei ze, anui lei ze, kechaibe rezie ze, anui du dui ngam lak de lei seube ze chi ke lei. Zai anui petun mak ze kaheguibe Tingwang dagene, namai Jisu Khrista dagene ngau lube ze, anui hegui ze meranchi ze sap ke lei. Anui kahereube luage du, herau tat ka lu ze petun mak ze pegut yibe, Jisu Khrista ne namai ringchu daibe ge, anui hang pa ’nda sang ze tewlia gai zai, pa ne anui du aigum gu lei ze rang ai dibe zene, ’nnum mi lu ze kahereube luage du meranchi bam ke lei seube ze i kecheu lei. Anui gu, anui dage kehingbe lamui lei. I rabe chui du tatgu hingbi u, zai hereu ai hingbe du bam u, tatgu hingbe mi dage kehingbe lamui lei. Kane Jisu Khrista ne, chipau ziegene Jisu Khrista ne rang lei. Zai Bible aigene du rang ze, hing se lau kaseube samkie ze, lua 365, aipau Bible ge raw ai lamui lei. Chirun mak ze Jisu Khrista ringchu daibe mai, namai tingchua ge, pa rangpat railangbe, pe mui gene ngkakpat railangbe samkie ze, Don't be afraid, do not be afraid, hing se lau, Matthew 28 gu 5 ge. Aipau samkie ze pe mui ge ngkakpat railang lei. Kau tew laube ze, kehingbe ze ne nang chu dui ta de lei, ne kane kehingbe du ze i ne dui ndibe kau de lei, seu ze rang ze, hing se lau kaseube samkie ze rangpat de lei. Mui bambe luage napoine hing, mâ hing bam dau bui lei. Kane nang ne mi bung tau bai dizai ne, napoine kehingbe ga de gu lei. Chigum ze, namai Jisu Khrista ringchu daibe aizene, kemuibe ge kebabe pungwang ai ze, muibe ge mi mâ lam si mak ze, ning kadegeibe kehingbe bam ram ze, tew ngga ndibe kau de lei kaseube ze anui chi ai lu ze, meranchi bam ke lei. Nchuanai de kau, pa ku mei ze, ning chi lak ze, ning kahereube bam ram ze. Nang Jisu Khrista dage nei lube, ’nnum tew lube, nang keneibe zene peirui ai di lau. Nang dage mâ tew zene tewwangchang la ku mei kaseube, ning kahereube ram leine ze du, Hera dage ’nnum kamibe zene ruinam mai di lau. Zai nang ringting ge pat ze bambe leine ze nang kau runne ’nggi gu lei, nang kau runne theu gu lei seu ze, nang kau runne sapdang gu lei seu su lau. Jisu ring lamui lei nui, nang chu ngua tâtew lamui lei. Pe da ngeu ai lau, pechu ’nggui ai lau, pe dage pak kai lau. Zai pechu pe ba heguang sa mai lau. Aseu dezaine nang tâtew lu bui lei. Namai dui lube aizene anui hangge keringting karchibe pungwang hai bei de lei. Ringchudaibe aize Jisu Khrista rasam runne ta de lei namai ne, nang rasam, a rasam, anui rasam, anai rasam chang di de lei. Pelama pakenabe Korinth 5 gu 17 gene rang ze, If anyone is in Christ, chau gume Jisu Khrista dage kat chang ze lung dizai ne, he is a new creation, pa lei ze karchibe, Jisu Khrista ringchudaibe gum ze karchibe ringting chang de lei, seu ze rangchi chak kai dibe kau de lei. Chidaze ringchudaibe rasam aize Jisu rasam runne mak lei, nang rasam lei. Pelama nang du ringchudai ra hang pechu ’nnum lube ziegene pa gum ze ringchudai u de lei. Chidaze, naka naka nang chai lu ringchu mak su, ’nchumai nang chai dezaine, Jisu Khrista ringchube gum ze i zu ringchu rapeu de lei, ringchu rapui de lei, seube ze anai rasam chang ni de lei. Namai anai rasam tew ai mak la leu zane, anai keneibe zu peling mak la leu du bui lei. Mâ helei cheu anai ne ling aibe ze, kedei kanglung ge ’mpum mai mak tâ ne, ’ngkakpat ze pe bang ringme hangge puakpat chi lakbe gum ze, Jisu Khrista du lei ze pechu bai gai lu ze pa puakpat daibe, ringchu daibe gene karchibe ringting pat de lei. Chidaze naka ne, anui lei ze herui sie ge pa gum ze ringchu dai gu lei kacheube ze, anui kanumbe ngin mak ze, ’nnum mi ze samtip ze bam ke lei kacheube ze i kiam gai lei, zai kechung gai lei. Anui gu tat tibe ringting, zai mi ringting ge mâ tew wangchang lakbe, kesiabe wangchang ta dibe ramme, zai herui sie ge mâ tew phui lak tibe, herui sie ge meran ga ze lung dibe, apau leine ze naka ne tew rechi chu dai ze, ’nzimai nang tew dau lak tibe ramme leine ze, namai Jisu Khrista dage ngeu lube ziegene, pa ringchu daibe gu ngam pum chi nang dage a dage tei lube zene, namai anai ringting karchibe dimchu dai lu bui lei. Ri zu di mak lei. Nang ring bambe lungki ge dimchu dai lu bui lei. Chigum ze namai Jisu Khrista ne kechaibe rei dui lu ze herau gene pa zuachu dai dibe luage, ndaikau kau pat ti lau. Chi pat tibe ze kedei perei aige pat tibe ze Matthew 28 gu 2 ge rangbe ze ’ntei zu wang de lei. Suddenly there was a great earthquake. Chimak zing ze luake gap kane ’ntei chibe wang de lei. Kedei ze kenuk de lei. Pelama tinggîmme wangkeu ze chige tâtew bei de lei. Chine rangbe zane pe ba chiam ramme ne changbe, Hera gu kareziebe, Hera gu pumchi tâtewchibe du ze puakak ti de lei. Aize, kedei perei ge pe kakge ’ntei zu wang ze bamme nai, ka'nzuabe kau mak lei. Kane, aizane, Hera kaherabe kareziebe, tinggîm gu pumchi kedei perei ge deitau ai beibe gu kangngaibe laleu de lei kacheube ze, aigene anui hangge rang ai lei. Zai pakenabe ge, the angel rolled away the stone. Angelme dui kang ne ’ntukâng chize kelat tuan di de lei. Aseu ze rang lei. The angel of the Lord came down from heaven. Tingwang gu angelme dui kang tinggîm gene wangkeu ze, roll aside the stone and sat on it. ’Nchukâng ze kelat ’mbia tu lu ze penui ’ntau laleu de lei, seu lei. Chipau tukâng ze chuituan di de lei. Kane chi chuituabe ze Jisu pat ra hang ziene chuituabe gu mak lei. Kane chige pe lungki ge Jisu ga de lei, ringchu dai de lei, pa ne bam ta de leibe anui hang, anui du teilia ra hang ziegene ’ntukâng kelat tuâ aibe kau lei. Jisu pat ra hang kelat tuâ ra nang ma laleu lei. Chizane herau ze perua de lei, ga de lei, herau ge mâ du ga lei, ziemmena baibe ga lei kaseube ze, meipum baibe ga lei kaseube, tat de lei, ringchu de lei kaseube, anui du peichi ra hang ziene kelat tuâ di laleu de lei. Pakechumbe ge, pechu rei ze bambe dui kang, kechaipum rei ze bambe dui kang, hingrim ze kechaime gum ze tat ti de lei, seu lei. The guards shook with fear when they saw him. Penui ngau dega, Jisu Khrista ringchu daibe ngau dega, penui kehingbe gene ning daulak ze penui kechaime gum ze tat kam di de lei. Penui du herei tew ra, ziemmena du gi ra, nggi ra hangge ketei ndibe dui kang lei. Kane penui kehingbe ne ngamlak ti ze penui kau di de lei. Aine rangbe zane, kedeiperei gu kareziebe, kedeiperei gu tewchibe, kedeiperei gu pumchi, anai dechi, ndai ki kemei ze bam leu su du, Hera gu kareziebe du ane, mâ tewtew su du anui ne nggi kam chi lak lei, nggi kang chi lak lei, ngam dai lak lei, Hera suage anui nta ku lei kaseube ze, aigene anui du teilia gai de lei. Zai herau perua laleube, Why do you look for the living among the dead? Kechaime ruage tâtewbe nangnui keringme du kethai ze bam lau. He is not here. Pa ne anui ruage ne kaga lei, seu ze rang lei. The most powerful silence in history. Kedeiperei nrasam wang dibe leine ge, peranchi langbe pe kuâ makbe ze ai de lei. Herau perua laleube ze de lei. Kedeiperei ge Hera sie ndai ki kemei gu mui teitewme, Hera sie ndai ki kemei gu pungpat ze bambe dui kang, penui chai kam de lei. Penui gu herau le rang a lu ze ga de lei ni kaseube kat du ga lei kane Jisu Khrista karunne lei. Pechu baibe herau perua ze pa ringchu ze tat ti laleube ze. Pa mengeube ge, mipui nung bau kang, the women became the first witness. Mipui nung bau kang zene, Jisu ringchu dai dibe gu saki railangbe chang laleu de lei. Chipau mai ge, chigum ze, kedeiperei lungwang dibe rehei, nda Jihudime gu rehei ting gene wang ze, chipau Jisu Khrista ringchu daibe mai changbe lungki ge, mipuimi du ze, mâ hangge sei mak bibe, hepeiriak sei du mpuimi du sei mak, kaseube, mpuimi du tewkeube, lukeube, zai mpuimi ne heruage sapchu ze, samsa ze, ketei ze zu ra hangge tew mak laleu lei. Kane chipau mai ge Hera ne chi mipuimi bau du ze railangbe ringchu dai dibe gu saki chang ra hangge Hera ne pheu bei de lei. Aine rangbe zane, ziemmename ne nang chu ngau na ze, ngaukeu ze, ngau ka tat ti ze bam leu su du, Hera ne nang chu pie lamui lei. Hera nang kuâ ngking lamui lei. Hera nang chu ning tau lamui lei. Hera hangge nang kedi kechei, mipuimi mpeumi cham mak lei kaseube ze. Zai Hera ne ning mak zing ze bam leu su du, nang mâ chi mak ze bam leu su du, nang chu teilung ai dui lei kaseube ze. Aigene anui hangge pa nda chang ze teilia ai de lei. Chipau luigum ze mipuimi ram le ze Hera tak kedibe tew ze bam de lei. Zai pa serukbe pat tibe zene, Jesus appeared in a glorified body. Pengeu tew ndi ga lube, herui pum gene pa liapat de lei. John 20 gu 19 ge. On the evening of the first day, chi railangbe ringchu daibe mai, hegi dega, when the doors were locked, penui bam ze bambe kisiam ze ngkam ze kaiting lu ze bam la de lei. Kane Jesus came and stood among them and said, "Peace be with you." Kane Jisu Khrista ngkam latpat mak ze gu lu ze penui ruage sap lu ze, peize nangnui ruage ti hegei tenaibe bam lau, cheu ze rang ai bei de lei. Aize ringchu daibe mai ge pat tibe lei. Chi mak zing ze, gupat chi mak ze, penui ruage wang sap la leu lei. Ri namai dibe, bi namai dibe, tat pela gu ze sap la de lei. Chine rangbe zane, ringchu dai dibe pum aize kakesangbe de lei. Kareziebe pum chang di de lei, zai betun makbe pum chang ze ringchu dai di de lei kaseube ze kenieme dui suage Jisu ne proof lia gai nchi chak kai dibe kau de lei. Zai pa senabe pat tibe zene, ne kau laube ze, from sorrow to sudden joy. Penui lung mui tui ze ning hereu ze hap nei ze penui de sui ze penui lung kai ra bam ga ze, penui ku nang git ze bambe gene, luake gap gene, hap ze bambe dui kang ze, luake gap ne penui sui ze, nsum chai ze, lim ze, Tingwang zu tuâ ze, penui sui gut tat ti de lei. Kechai baibe gu suisiabe aize, ketuabe gu sui gut hi, luake gap gene keli ze, kedet da ze wang di de lei. Chi de lei ringchu daibe gu gut. Zai chi de lei, namai Jisu Khrista du anui numai lu ze lung di zai ne, nchubai anai ringchu dai de zai ne, chigum ze, anai lei ze Tingwang zu ketuabe pe gut ze, kedeirei kahereube, tesui ze bambe leine ze, luake gap gene, saukam, ngai kam, ngai zing ne ze, pe gut ne ketuabe ne phui ze lung de rabe ze, anui hangge, chipau mai ge pa nda ze pat tibe kau de lei. Chidaze namai ne nang chu neu ai nebe ne, what does the resurrection mean for you? Nang hangge ringchu daibe ze, ndaikau chang lau. Jisu ringchu dai dibe ziegene, anai gu hemui lu nai de lei. Pa ringchu dai dibe ziegene, anai gu pechâng lungwang dai ra ringting ze, mau ta zing dibe keyibe la de lei. Jisu ringchu dai dibe ziegene, kehingbe anai dagene luak tu gai de lei. Ringchu dai dibe ziegene, anai ringting ze pedeu pelam chî ’nchi ze anai lung la de lei kacheube ze, ringchu dai dibe gene anai hangge ngau de lei. Ringchu dai dibe mai tingchuage, tinggîmme penui pî kimkeu ze, kedeiperei mâ leine tewkeli kam mai bei de lei. Tinggîm changbe, kakelibe, suibe bam di de lei. Chidaze namai nang chu, dui ’ndibe gum ze nang rengga ze bam leu zai ne, nang hangge keduibe, herei ngam rabe, dui rabe, Jisu Khrista dage lamui lei. Namai nang ’ngga dibe gum ze nang duang ga ze, takai ra bam ga ze, nang ringting ze pege ga de lei ze lung la leu zai ne, Jisu Khrista dage wang lau, pe dage keringbe lamui lei. Namai nang dage kehingbe ne phui la leu zai ne, pe dage wang lau, pa ring ze nang chu nguang kangzang ai nei lamui lei. Nang wang zene pechu ngau de lei. Nalangme ge, heling aize Jisu rasam luai gai dibe ’nchui mak lei. Kane, herau perua laleube aizene, herei dui dibe gu, pe pî bang chang laleu de lei. Chidaze, anui lei ze kehingbe ga di ze, kechaibe rei dui lu ze ringchu dai dibe gu ngam, anui hangge kebang king kam lak kai dibe, tatpe dak da pat ze, dui lube gu ringting aize, anui lei ze, Tingwang dagene ngeu'ntip lu ze, anui ranchi ze, Satan du du dui ze lung ke lei, hera rei tu lei ze dui ze lung ke lei. Zai kahereube ramme ke lei ze, mi ranchi ze sap ze, anui ringchu daibe gu gut zai ringchu daibe gu rezie, anui lei ze, anui ringting ge teilung ze lung ke lei, seube ze kacheu gai lei. Seu gai lume, lu gai lume, ’nteube na reige peize Hera ne hingnam gai, zai tew ’nti kuaibe peichang di lau.